Awwel marra hadi beɛda deg uɛawi. Deg uɛawi beɛda. U yeɣ din 50 sna. Qul li man ḥaɣ deg 1967. Xmi nxec ɣa uɛawi. Lmaṭar uɛawi, nfenna s reḥmu. Reḥmu, nɛam a sidi, wa timɣarin fennant, iḥenjiren imeẓyanen kif kif, timɣarin iǧan timeqqranin, wa ɣasent bu karrusa, bac ad txeccen karrusa i temɣart. Ad d-rqan, wa ɣasent ssiwir, ɣa tidi. Xsa tɛud mani iqqar-ac la qa tɛudud, xda xcen yenḍnit. Tsemma, mani? Deg Uliman, deg Uliman, nehra ma nessiwir ɣas, issnit Lmeɣrib, issnit Lmecriq. Lmeɣrib, Uliman, nehra, nniɣ-ak 50 sna, wa ɣak bu lḥaǧ tiǧan di sit tɛab niɣ di ci ḥaǧa. Ma nehḍerc ɛlih. Walakin dax mi dax nqqic ɣa tidi. Wah. Mi la ɣak temɣart tehric, iqqar-ac, itegga cammu. Ax ma waǧi d apulisi. Ci ma yeǧǧan. Ssalamu ɛlikum. Meɛqul qa d wa netta, walakin mustiq, qqar-ac qa ssmara-neɣ da, wala tedhen, ticna aman. Wa da walu, cɣal, ssawreɣ nican, qa 50 sna jdinni, raḥeɣ deg 1967, 1967. Ay raḥeɣ nec. Wala lexbar d wa netta. Ad aɣ-yerḥem Ṛebbi. Tḥebbiɣ Lmeɣrib-inu yekmer marra. Uqmel waǧi ntuɣ sent ḥca. 50 sna cin ṭaɛwa txesm kra aseggas, walakin walu, amanni walu. Haq icca-neɣ da ɣawen, icca-neɣ da ɣa ufraḍ. Traḥ ɣa ssuq beɛda ma zma tawi afran tahendect. Tahendect wa d ufraḍ ayda. Waxxa, ssalamu ɛlikum.